¿Algún voluntario? Yo no puedo. Anda, mudito, ¿te da miedo el bisturí? No. Tengo mis principios. Estoy en contra del sufrimiento de los animales. Perdón, pero vos sos un soldado, matás gente. ¿Cuál es el problema? No entiendo. La gente es una cosa, animal es otra. Y yo amo a los animales. El asesino Likey